Dyma Côr Cf1 a dyma ni'n neud sialens Aaleliwia. Ni di Cf1, da ni'n ymarfer yn Gaerdydd a da ni bod yn cael efo'n gilydd ers tua 7 mlynedd. Nifer o lwyddiannau dros y blynyddoedd, rhai o'r uchafbwyntiau ydy Côr Cymru yn 2005 a nifer o wobr cyntaf yn Steddfod Genedlaethol. Hoff perfformiad y côr e-bos ydy perfformiad yn America pan wnaethon ni gael cyfle i fynd drosodd yn ei ganu mewn gymanfa ganu. Perfformiad gweitha ni gorfod bod tlws y cerddon yn Steddfod yr Urdd cwpl o flynyddoedd yn ôl, a oedden ni'n rubbish. Oes gen i olynion? Oes, lot siwr o fod. Dwi'n gwybod pam, chwaith yn côr eitha neis, ond mae lot o bobl yn licio ni. Gobeithio yn y côr ar gyfer y dyfodol ydy recordio CD arall a teithio lot fwy. Gwyndaf di joc ar y côr. Daniel Tipley di. A sy'n ni'n y sialens, dwi'n meddwl ni'n neud yn reit da, yn wedig rwan bod y dynion di dod i'r ffrynt er i'r criw swnllyd ydyn nhw. O ran tactegau, neu siŵr bod nhw i gyd yn canu. Dyna be di gwyneba sy'n canolbwyntio. Paratwada mor fygythiol ar haca gan ei Cf1, ond fydd hyn y ddigon? Maen nhw'n abod cod post Gaerdydd, ond pa mor swnllyd maen nhw'n gallu canu, ffwr â ni. 1, 2, 3. Boom! Edrychwch ar yr ymroddiad gan Cf1, ond mae Côr Cf1 dal ar y blaen efo cant. Ni oedd Cf1 a dyna oedd ein Aaleliwia.